A cuminsa skirbi buki na 2013 y hopi aña pasa, tabata un proceso largo. Mi a cuminsa skirbi buki pa mi cu con e muchanan tabata biviendo den sociedad, cada bes mas apega cu e telefon, cu e televisor, cu e valornan cu no tabata berdadero, lubidando e valor di famia y respet y cuidado cu e naturalesa. E tempo ey, mi a cuminsa skirbi buki, ora cu tabata cla, mi a bisa mi mester edita. Ora cu e data bini, mi a bisa mi no por edita cu cualkier persona, laga mi cu hende bon. Despues di Covid, mi a termina e book, mi a manda pa New York, pa Kevin Anderson Associates, na New York, y Kevin Anderson, el a pone un señora, Amanda Barnett, pa edita mi book, y ta mesun editora di Angelina Jolie, Shirley MacLaine y Stephen King. Ora cu e book tabata cla, e book aki na cas. Y ainda no tabata pasando, pasobra cu trabou, cu muchanan, cu cas, cu responsabilidad, mi no tabata bon cla. Anto, un dia mi a bisa pa mi, Humber, por fabor, manda pa dos luga, senão o book estava aqui daqui para sempre. E tur gente está pensando, está impossível, está impossível, está impossível. Vamos lá. Nos a manda pa London, na Pegasus Publishing, y nos a manda un na Amérika. 2 luna despues, mi tabata na cas, anochi tur hende tabata durmiendo, mi a bay busca un documento den computer, y mi no aki, mi a bay den spam, y den spam ora mi aki, Claudia Daher, congratulations, the thousands and thousands of books, nos aki e book nos tambe publica den tur caminda, Amazon Japan, Amazon Austrália, Amazon Índia, Europa, United States, tambe ta na Barnes Noble, ta distribui pa Gardner, tambe tin na Kindle, tur caminda. Tabata un felicidad, mi a lanta tur hende di un alegria. Y berdad, e book el a sali na momento corecto. Pasobra e book ta papia di union di tur e muchanan na mundo cu ta bay lucha contra forsanan evil cu a destrui e mundo aki, ne? E forsanan di aliens cu ta bin ataca nos. Y e muchanan ta reuni di tur religion, di tur rasa, di tur nivel social pa lucha contra e forsa ey. Mas e forsa ey cu nos sa, ta nos mes cu a destrui e mundo, hopi tempo atras. Pessoal, nós estava a gostar mais de tecnologia, nos no tabata stima Dios. Anto, nos a destrui e mundo y nos ta bolbiendo pa destrui atrobe. Y e muchanan ta bay realisa esey y nan ta uni pa lucha contra tur e cosnan cu ta bay pasa. Pessoal, tabata un privilegio, mi a wordo invita y ora mi tabata na Roma, mi por a duna personalmente e book pa Sua Santidad Papa Leo XIV y mi por a participa den documento legal di Nostra Aetate 60 aña despues. Anto, den e documento aki a firma e arcebispo, nan, e cardeal, cinco rabino y ami a firma e documento pa renova e votonan, cu nos ta lucha pa un mundo miho, sin guera, sin hamber, sin tristesa, sin agonia.